Club Junta, building better Africa. Mawa wabwino amalawi nonse konse kumene muli. Ine Comrade Mtanyiwa Chigawo Chaku Mawa kuno. Ndikufuna ndiuze mtundu wa Malawi wonse kunena kuti pamene anamiwa akufuna kupita pa msewu ndi cholinga chokakamiza president wa dziko lino kuti akhazikise commission of inquiry kuti atifufuzire atiuze zenizeni za ngozi imene inachitika ku Chikangawa. Kumawa kuno ngati mtsogoleri wa 4 regions organization ndikufuna ndiuze amalawi nonse madera osiyanasiyana, let's support namiwa, tikakhale naye namiwa ndi cholinga chonena kuti commission of inquiry ikhazikisidwe imene ikhale independent body imene mkati mwakemo mukhale ena mwa ma activist, mukhale ama church, mukhale anthu osiyanasiyana ndikuti zosatira zimene zizabwere dziko la Malawi lizakhutisidwe nalo. Ndiye kuchokera ku office yathu ya 4 regions organization tikunena kuti we are supporting namiwa, kunena kuti amalawi tikuyenereka tipite pa ground kukakamiza boma kuti likhazi. You are all welcome amalawi ochoka madera onse a dziko la Malawi. Ndicho linga chonena kuti nkhalidwe umene anthu ausiye pakachitika chinthu osamafuna kumapereka maripoti. Mwaona anapita kuunga palibe china chilichonse chimene akunena kuti amalawi adziwe kuti mtsogoleri wathu anachoka anapita kwakuti wabwera ndi zotani, kusonyeza kuti zonse zimene anapita kukapanga kumene koko ndizongopindulira iye ndi banja lake ndi akuchipani. Amalawi tonse palibe china chilichonse chimene tachitapo benefit. Tikufuna utsogoleri womamva, utsogoleri usamakhale womangoyankhula mabodza. Pali zambiri zimene zikulakwika. Kumangidwa kwa Felix Maganga mutu wake sukuziwika, koma ife Limpopo tikukuziwa zomwe zikuchitika. I always say there is no secret under the sun. Nde amalawi chigawo cha kumama kuno ndofuna ndikupempheni nonse, let's hold our hands together kuti commission of inquiry ikhazikisidwe whether someone like or not. Tufuna tidziwe black box inapita kuti. Akhoza kupanga ma push-ups 35, 69, we don't mind about those things. Chimene tikufuna ife black box ibwere. Ndegetu kumzuzu sina kafike. Zimene zichamankhula zaboza. Tikuifuna black box. Tione. China Malawi ndofuna ndikuzene IMCP ali nima strategy yawo opepera. Akumapanga zinthu ndicho linga chonena kuti akuona ngati ife Malawi tiwala za nkhani ya kuchikangawa. So akamapanga zawozi pakufunika tizakumbusa kwawo zoti black box ili kuti, commission of inquiry ili kuti, kodi jacket la chilima lili kuti, lamba wa chilima lili kuti. Tikamapanga zimene adziwa kunena kuti ife a Malawi sitina iwale tikukumbukira. Asatipeperese. What we want is commission of inquiry tidziwe chona chake cheni. So amalawi konse kumene muli tiende ndi anamiwa mpaka na commission of inquiry ikhazikisidwe. Pempho langa lopita kwa anamiwa, tieni ntchito iyi ndiofunika kugwirira limodzi, siyofunika munthu mmodzi kuyikakamira ayi, koma tonse tigwirire ntchito iyi limodzi. Ndicho linga chonena kuti by the end of the day chimene amalawi tikuchifuna tichipeze. Zikomo kwambiri amalawi konse kumene muli. Club Junta, building better Africa.